Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin di tahun 2022 ini telah mengaspal sepanjang 22 pal ruas jalan dari 23 komplek atau perumahan di Banjarmasin. Proses pengaspalan jalan nang tersebar di empat kecamatan di Kota Seribu Sungai ini menggunakan dana APBD perubahan sebesar 25 miliar rupiah. Wayahini pengerjaan sudah berjalan lebih dari 90%. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin di tahun 2022 ini telah mengaspal sepanjang 22 pal ruas jalan di 23 komplek atau perumahan di Banjarmasin. Proses pengaspalan jalan nang tersebar di empat kecamatan di Kota Seribu Sungai ini menggunakan dana APBD perubahan sebesar 25 miliar rupiah. Wayahini pengerjaan sudah berjalan lebih dari 90%. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perkim Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 22 November 2022. Menurut Chandra Iriandi Wijaya, Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin mulai melakukan pembenahan terhadap jalan-jalan nang berada di seluruh perumahan. Pembenahan ini sejalan dengan Surat Keterangan Wali Kota Nomor 391 Tahun 2022 nang telah dikeluarkan pada Mei 2022 lalu. Dalam data di Dinas Perkim, ujar Chandra Iriandi Wijaya, terdapat sebanyak 328 komplek atau perumahan di Banjarmasin dengan luasan ruas jalan sekitar 370 pal. Sedangkan komplek atau perumahan nang sudah resmi menyerahkan fasilitas umum atau fasum pada pemerintah Kota Banjarmasin hanya sekitar 110 perumahan dengan ruas jalan sekitar 120 pal nang ditarget selesai akhir Desember 2022. Alhamdulillah, di tahun 2022 ini Dinas Perkim melaksanakan program percepatan penanganan jalan komplek perumahan. Hal ini tentunya dimulai dengan adanya SK Wali Kota nomor 391 tahun 2022 yang keluar bulan Mei lalu. Itu mendata ada sekitar 328 komplek perumahan di Kota Banjarmasin, terdata sepanjang 370 km. Yang kita utamakan ditangani adalah yang fasumnya sudah diserahkan ke Pemkab Banjarmasin. Saat ini yang terdata ada sekitar sepertiga lah, sudah diserahkan itu 120 km lah. Kalau komplek perumahan sudah 110 lah. Di perubahan ini, Pemkab Banjarmasin melalui Dinas Perkim, alhamdulillah mendapat dana sekitar 25 miliar. Itu kami lakukan penanganan di 23 ruas jalan komplek perumahan yang tersebar di empat kecamatan di Kota Banjarmasin. Sementara itu, empat kecamatan di Banjarmasin nang mendapat pengerjaan jalan pada perumahan atau komplek di antaranya Kecamatan Banjarmasin Tengah, Banjarmasin Utara, Banjarmasin Selatan, wan Banjarmasin Timur.